Famia kompleto a skapa pero kachó a muri ora kamber a pega kandela den kas na Sero Blanco. Un famia hindú a pasa den susto di nan bida na momento ku un kamber den nan kas a pega kandela. Polis i bombero awor a avisá ku tin un kas na kandela. Ora ku a yega na e sitio a topa ku un kamber sakando vlam. Segun e famia, e mama ta por ta kushiná i nan yu a kore bin avisá ku tin kandela den e kamber. Ora ku nan a bin mira no por a hasi mashá pasobra e situashon tabata difísil pa paga. E tata ku ta kabes di famia kore bai na un kamber i pafó kibra un glas di bentana. A bai pa liberá un kachó chikitu ku nan resien a kumpra. Ora a kibra e glas, e persona kòrta su man. No a logra skapa e kachó pasobra el a muri den e kamber. E hòmber a keda heridá. Dos unidat di bombero a presentá i asina nan a paga e kandela. Daño tabata basta. Personal di ambulans a atendé ku e víktima. E víktima ku tabata kòrtá i otro miembronan di famia ku tambe a pasa den susto mester a wòrdu atendí. Klaramente por a mira e dolor den e famia pa pèrdida di nan maskota. Kousa dje kandela no ta konosí ainda.